Halo bosku, jika mesin cuci Anda putarannya lemah saat mencuci, coba perhatikan panbelnya ini bosku. Lihat panbelnya ini melar ya. Oke, tanpa menunggu lama langsung saja kita buka panbelnya. Ini kondisinya melar ya panbel ini. Jika tidak melar ya ngapain diikutin tutor ini ya. Kita buka dulu panbelnya. Setelah terbuka, langsung saja kita balik posisi panbelnya. Tulisannya ada di bagian dalam seperti ini. Setelah itu langsung saja kita pasang. Dan perhatikan setelah dipasang, ini panbelnya sudah sedikit kencang ya. Oke, langsung dicoba. Putarannya langsung kencang ya bosku. Oke, terima kasih.